2.000 droe geutanyoe ka sah untuk tameuncapai mencalonkan diri sebagai anggota hewan, ka nyoe. 2.000 droe. Tapi lôn siap kumita KTP bansa Aceh 50.000 droe. Ci peugöt peujanjian, jeuet meunyoe jeuet peugöt, meunyoe jeuet peujanjian lagèe nyan, lôn siap kusokong ulama Aceh uroe nyoe. Dan klarifikasi siap lôn peugöt. Tapi harus peugöt peujanjian. 5 thôn meunyoe hana beujalan Aceh, ingat beusit. Tapeukeue singoh ateueh ureueng nyang kiban jeuet, meunyoe jeuet peugöt lagèe nyan tanda tangan. Geulantoe tanda tangan lôn jak ulôn tanda tangan bak keuluwarga lôn mantong sidroe jeuet cit. Bagoe peujanjian, tapi meunyoe hana beutôi geupeubuet, hana beutôi geupeubuet Aceh, dayah ubena dayah nyang teungku-teungku partai, tatot mandum peue jeuet. Hah, meunyoe jeuet lôn siap kusokong. Inoe bèk jak ôk-ôk droe inoe. Bèk jak ôk-ôk droe inoe, jok Aceh inoe keu ulama. Hai ka lheueh tajok inoe beureukan soe mat. Kon ulama, kon peuran ulama cit nyang beureukan nyang ka geumat Aceh nyan. Hah? Kon peuran ulama nyan. Ci peugah siat. Ka jeuet memang, nyoe memang keuneuk bimbing inoe Aceh lé ulama, ka jeuet peugöt peujanjian inoe deungon masyarakat umum. Dan ubena partai nyang kana teudong di Aceh, padum boh na partai ulama berarti di nanggroe Aceh, peusaboh. Saboh partai ulama sagai, hana jeuet leubeh. Jeuet, hana masalah, bah geumat lé ulama. Kadang pih jroh, meunyoe jroh, alhamdulillah that-that. Nyan. Syok lôn kon jroh meunyoe geumat lé ulama. Seumaken hanco nanggroe Aceh meunyoe geumat lé ulama. Karena ulama kon ulama deungon nyang ade ulama di Aceh nyan, hana ade. Kon ulama nyang ade, andai saja ulama nyang ade, ilôn siap kubila ureueng nyan. Inoe ulama, ulama peureuteh. Peureuteh ka lheueh meucalon-calonkan droe keu bupati, keu gubernur, keu anggota dewan nyoe, keu anggota dewan jih. Kon hana tadukung tingkah laku. Dan apa yang telah berlaku selama ini di nanggroe Aceh, ka tadukung mandum. Taktik dan politik saat ini yang diselenggarakan oleh para tokoh-tokoh yang lipat-lipat droe tu lé. Nyang keu para-para nyan inoe nyang ba iklan jukuk jumot-jumot bak geuba iklan. Hana geuteupeue droe geuh nyan diadu domba singoh. Hana geuteupeue droe. Hana geupike nyang akan ukeue. Nyang geupike Aceh nyan beugeumat lé para ulama. Nyan sagai nyang geupike nyang akan ukeue peue. Geupike bang ka geumat lé ulama Aceh nyan peue hana tunduk lé keu beurhala. Singoh akan seumaken parah lom. Kana na kias, na ijma, na sigala macam bak ulama singoh. Nyan keuh nyan jalan untuk dipeurusak agama Allah di nanggroe Aceh. Nyan keuh deungon jalan-jalan ureueng nyang ramé-ramé aneuk murit. Jadi, hati-hati. Bèk watèe tapeugah ureueng droeneuh salah. Dak meujeuet bèk lé tagah keu gurèe teuh, nyoe lé. Nyang bèk lé takheun sapeue dak meujeuet. Meunyoe memang sah galak geukeuneuk duek, geukeuneuk bimbing Aceh, insya Allah lôn siap kusokong. Tapi syarat. Nyan, na syarat lôn peugah sigoe teuk. Nyang dalam jangka 5 thôn berarti meunyoe Aceh mantong cre-bre sabe keudroe-droe, nyoe hana peugah lom, peugah peue laén. Mantong ureueng Aceh dimeukab sabe keudroe-droe nyan tapeukeue teuh ulama jeuet. Meunyoe jeuet ka beureh, tanda tangan laju hana masalah. Padum ribèe droe peureulèe suara ulama? Hah? Ulama padum ribèe droe peureulèe suara, peureulèe KTP padum ribèe droe? 2.000 droe geutanyoe ka sah untuk tameuncapai mencalonkan diri sebagai anggota hewan, ka nyoe. 2.000 droe. Tapi lôn siap kumita KTP bansa Aceh 50.000 droe. 50.000 droe KTP bansa Aceh lôn mita. Meunyoe memang geukeuneuk bimbing Aceh beumeudaulat, siap lôn mita suara. Hana peugah coba-coba ngon ulama, suara ulama mantong ramé suara lôn inoe bak bansa Aceh. Lôn teupeue kon hana lôn teupeue, neuhina jeuet, neucaci jeuet, neupeugah barang kapeue, tapi tanpa solusi daripada Abusyik, hana peugah coba-coba jak ék keu partai. Kulungkop lé Abusyik. Kon teukabo ku kupeugah haba, kon dusta ku kupeugah haba. Kulawan ureueng nyan kon deungon fitnah, deungon keunyataan kulawan ureueng nyan lewat media sosial ilôn. Na krak Abusyik. Krak kan? Nah, meunyoe ulama ék mita 2.000 droe, berarti 2.000 droe KTP, suara, ilôn siap ék kumita 50.000 droe. Buat perjanjian. Ci peugöt peujanjian, meunyoe memang na keuneuk geujeuet beurani geupeugöt peujanjian, dalam 5 thon jangka akan ukeue, berarti Aceh tidak membangun dan Aceh hanya meresahkan sesama bangsa droe keudroe. Nyan ingat beuseb, tapeukeue ju ateueh ulama. Bèk geujak peucangklak-cangklak droe. Kiban, meunyoe jeuet peugöt, peugöt peujanjian lagèe nyan. Lôn siap. Siap kusokong para ulama. Meunyoe memang nyan galak, nyan gadôh geubangke, gangke-angke, berarti nyan gadôh geubangga-banggakan, ilôn siap lôn sokong ureueng nyan. Tapi na syarat, kon meumada lôn piak sokong ureueng nyan, ureueng nyan mantong kon. Syarat ngon lôn peue syarat? Nyan, kon meumada jak sokong-sokong nan mantong syedara hana. Peugöt peujanjian ilèe. Memang 5 thon hai geubimbing nanggroe Aceh, bangsa mulia beusejahtera. Ingat beuseb, bèk maju masyarakat Aceh singoh, bangsa Aceh singoh. Kiban Mami Zia, jeuet lagèe nyan lôn peugah bah. Ho ka keutaju. Hana meu'oh ban pih. Inong Pasé. Inong Pasé nyan lôn cap keu droeneuh. Beutôi-beutôi na mantong darah. Na mantong meusangkot deungon darah-darah Cut Nyak Dien, Cut Mutia, Cut Meurah Intan. Ah, na neumiké keu bangsa. Adak meujeuet cit geutanyoe bangsa Aceh cit taboikot, bèk taikot peumilihan nyan. Karena peumilihan nyan hanya untuk mengkokohkan Aceh dalam lingka NKRI nyan sagai tujuan, laén hana. Hana peugah Aceh merdeka, Aceh nyoe, Aceh jih hana, Aceh ka damé. Aceh ka damé. Jalan satu-satunya untuk merebut Aceh merdeka na kheueh, ka lheueh lôn peugah sabe-sabe lôn nyan peutuk-tuk. Sabe-sabe lôn nyang kupeutuk-tuk. Peureulèe Aceh merdeka, peureulèe bangsa mulia beusejahtera, peureulèe kafé laknatillah Belanda ditreun keudeh Indonesia, peureulèe teuancam Indonesia deungon Belanda, maka saboh sagai jalan. Ubena kubu-kubu kafé laknatillah nyang na di Aceh, aci gusur. Ci gusur. 3 uroe ditreun kafé Belanda u Aceh itangani. Neupatéh keuhan lôn peugah. Meunyoe seucara neujak ajak bangsa Aceh, ajak demo, ajak nyoe, ajak jih, jak peutreun gubernur, jak peutreun wali negara, jak peutreun si Muzakir Manaf, nyan kaseb, bèk lé neujak peugöt beungab, bèk lé neujak peugöt bangai, kaseb. Nyoe kupeugah rahasia bacut. Beuh, nyoe rahasia kupeugah bacut keu ureueng droeneuh. Jadi ureueng droeneuh bèk teupeungaroh deungon ureueng ajak-ajakan si pulan, ajak-ajakan si pulan, nyan kon mandum. Bu ureueng di Eropa jeuet, bu ureueng di luwa nanggroe jeuet. Hana payah neujak deungoe, nyang keuceulaka singoh ureueng droeneuh. Nyan neupatéh haba lôn. Beuh, nyan beuneupatéh haba lôn, hana peue dijak-ajak. Nyoe na lôn deungoe lom 26 Maret. 26 Maret. Akan ukeue nyoe kan, jak ju. Peutimang bangai laju inan. Meunyoe memang takeuneuk unjuk rasa 26 Maret, tuntut keumeurdekaan geutanyoe bak kafé Belanda, pat jih. Ubena kubu laknatillah kafé bajeueng nyan cok sungket banmandum, pinah banmandum. Bèk inoe kubu ulama droe teuh na tateumé lam uteuen, na tateumé lam rimba, na tateumé geuteumé meuseujih lam krueng. Hah? Ka cok pinah kubu-kubu ulama, kon nyan adak meudeh tarawat. Beuseumpurna, beujroh geuh. Hah? Kubu kafé tajak cèt, tajak peugleh. Naudzubillah min dzalik, peue bajeueng manusia dungka inoe. Tapeumulia kafé nyan di nanggroe Aceh. Tapeugah teuk inoe tanoh Aceh, tanoh pusaka aulia, tanoh aulia keubah. Hah? Nyang tatanom kafé laknatillah ideh nyang tajak peumulia kubu awaknyan. Peue na hak geutanyoe bagi geutanyoe bangsa Aceh tajak peumulia-peumulia kafé, kubu kafé nyan? Hah? Kubu-kubu ulama nyang na lam sagoe pat-pat mantong nyan ilèe neukeumbangkan. Nak muwoe seujarah droe teuh kon ngon kafé Belanda nyan. Kafé Belanda nyan inoe tagusur kubu jih, eunteuk ka troh kafé Belanda nyan. Hana patéh. Inoe tagusur kubu kafé Belanda i Banda Aceh, eunteuk seupôt troh kafé Belanda nyan meucéh. Neupatéh keubah bang. Hana meucéh ngon wartawan. Inoe hana meucéh ngon wartawan, nyan reporter nyoe hana suah. Inoe media sosial, inoe hana meucéh thot reporter. Ha, hana meucéh. Adak ureueng droe inoe kana HP kan? Nan HP kana saboh sapo. Peue cit nyang na carông bak neupeugah video live inoe. Kirém gift, kirém nyoe. Manyang bacut hanjeuet na upload. Hah? Upload. Meupadum reutôh ribèe droe na jiwa bangsa Aceh apabila geujak gusur kubu kafé nyan, dithèe lé donya. Hana patéh, dithèe lé donya, cukôp bagaih tangani keumeurdekaan Aceh. Ureueng droeneuh tapeugah, hana peue tapeugah, tapeurunoe peue tapeurunoe. Ci hai tamong-tamong lam pikeran ureueng droeneuh.